Rongsopi along chetong rapet kadokave khei nokbe kedo-an, chesong rapet Socheng Amreng Border Development Committee amaiphu pen chenglok alangtum a-team lapen ladak senior citizen lapen kadokave rong asar rup asar atum aphan an sitame aphrangsi labangso apor along chetongdun pen eklaivet kedo thekpot alangphan suri suri akiru pilo. Lapen abang jasemet pet neli media brief break aphrang mate neli lamthe chengche aphrang aphrangsi akiru abangsi pi ingtung je khei apharman kachesong pini Sarkur a-Karbi arat atok ano sam mek keprang asonsi nelitum theklonglo. Laso example abang ke non Tapat arat atum akachesong along rat kacheto ladak rong 32 arat dak tongsekot pen kacheto thek lapen ke Sarkur a-Karbi atum sitame man pen kachipi pen ladak kachesongdun along ardi nangkipidun thek apotsi kadokave solangdo Karbi Anglong arat aphan sitame Karbi arat aphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee ahin pen suri suri akiru pilo. Lapen abang ke ining kipung thektik ahut alam pinak ilitum a-Karbi si inut ilitum along pen nang-okangsi sining chom rongme dam nangkok. Kopi pusi chom rongme, sining chom rongme dam nangkok ma pulo tangte lake ot langno atumsi khei longri apharman kachesong along halatum tomon langno nangketong pensi apran karmut pulo tangte ilitum tame ning kipung thektik si do. Bonsitame ilitum laso ning kipung along ilitum kachinine abang ke karlitang ilitum nokbe Urivel Timung kopi pusi apran kedam nang ma hala abang ilitum kachinine kenangsot. Lasi alangli akemang lake longri kacheraikom alangli kemang lake Tapat ahavar along rengdok rengmi pen kedolong nang halabangso apharman si alang kachesong pensi apran kedam. Lasi ilitum ning kipung pura ku nopak pen chejarang pen puthot anu kaprek aphan tame ilitum apran armut thunang pulote lake lapu pen lapu ining kacheso abang ke lake sining pirthe ruretik tame lake judunde ta thek. Lasi pini arni apor abang ke ilitum thek reset pusi ilitum Karbi atum ta thek tanglo re tanglo pusi kachipu yo ne masi ilitum jakong pen ta klem nangji sitame bidi pen abang ta keklem pon nangji kenangsot do. Lasi pini ladak nelitum Socheng Amreng Border Development Committee lapen KSA lapen ke dak kaprek kaprek social organization JACAS pen chenglok nelitum KSA Central Committee atum japonsi kedamtang arni pen sitame laso incident nangdokok pen dode sangse dak Karbi Anglong along ke-ongdung asong atum cherap chirisi ladak Tapat ahavar chot kali bak border ahin an permanent solution kevanji aphan sitame alangtum kengkam chejor ponsi itum a-CEM pen tame sodak chingki chingvai ponsi Chief Minister level an tame chingki chethan damlo. Laso angbong pen ke-ongdung alam abang ke ahoklo itum tame internal policy abang kenangsot. Ke-ongdung arat atum pini abang confusion doji kopilo keklem kosonlo keklem pu ilitum aphan akarju doji mene. Sitame ilitum kachingni nangji abang ke pini Meghalaya along kedo mate hala Khasi atum, Pnar atum sitame ilitum alam ke chini dak ke-ongdung atum chini. Lasi ilitum kachingvai, ilitum methang alongri kejok nangji aphan ilitum kachingvai, methang alongri kejok nangji aphan ilitum keklem kedam along abang ke ajehak alam abang ilitum rat athengno abang kejai pon tame ilitum asapso kachidip nangji kenangsot dokok. Lasi nelitum keklem pon ladak internal tame penang process nelitum klem ponlo, laso ateng pensi ajehak angdeng abang ilitum akehang tame denglo. Lason thakthaksi ilitum ladak permanent solution aphan abang ke jasemet pet abang ke ladak battalion camp nang, battalion training center kalite battalion camp tame lapen abang ke thana kalite patrolling post tame ilitum kehang dolo. Lahai aphan sitame alanglitum insurance nangpidunlo je lahai tame ladak nangklem vekji pu abang ke Chief Minister masi alangli ningjelo. Lapen thuchot kali ili le kachohang pu kalilo, alang menasi kopi aning kamatha pen lone ladak arat aphan akanghonsi alangli hadak arat aphan nangkachingki vangvekji pu alangli methangsi ilitum aphan nangchechaklo. Lasi inut a-Chief Minister pini alangli itum Himanta Biswa Sarma lake ilitum Assam a-Chief Minister puchot kali, itum nongnam chethangklong India adet along ke inut nongnam chethangklong mate ingtangrak a-Chief Minister pusi hokponlo. Lasi alangli jongsi lason alamthe kaningjelo pulote ilitum Tapat arat aphan ta ardi nangkipidunlo ma pu ilitum hokpon thek nangji. Lapen thu abang ke alam chot pu abang ke chokche pusi alangliphan puthot kevangji si abang halabangso abang le itum tovar kiri pen, bidi kiri pen, itum konat atovar pensi alangliphan ladak kevandet pen dak arat aphan aning kepathe lapen atui ahoi abang ke kethirthip lapen dak arat aphan sining pirthe ruritik monsam pen kepadolo aphan keklem kedamji aphan alangli dak arat athengno kepajai po ponji aphan mate kengpak nangkachibi aphansi kadokave bidi sore tame ilitum chepachoi nangji. Lasi rat atum, nanglitum akarju, nanglitum aning kehang sonsuri alam do sitame jasemet pet kachini nangji abang ke adui ahoi akisung along abang ke pason ni dokok titi ilitum West Karbi Anglong along abang ke. Isi abang ke adui ahoi pu amen pen po rongso rongbot pu parai harai kachebohong kachihuri alam kaita nangdokok titi. Lasi ilitum adui ahoi abang ke dak rong arat atum abang ke pasol thekthe. Dak arong arat atum aphan abangke ilitum kanghon kangjinso lapen pupu monsam kedo nangji aphan abang ilitum mathadun nangji. Itum adui ahoi apharman kachesong pu amat dak kaboche vek, dak ilitum adui ahoi along kedo a-Karbi vek atum aphan abang itum mathapon krang amat ladak atum abangke kesung keboi kopima abang ta itum chechardundedet pu abangke nangne. Bonsitame laso dak Tapat asor aphan kesung, dak Khanduli asor aphan akesung, konane border along kedo atum aphan akesung aphan priority pithu amat hala permanent solution aphan ta tini thudet pu abang itum kali. Lasi kai tame la hini abang ilitum damtoi nangji. Lasi non tame theklonglo. Dak Tapat arat tame ko-anlo ne kesung, kesung abangke pini border ajoine puchot kali. Dak Lapangap pen Tapat arat angbong isi, alanglitum angbong isi a-misunderstanding mate alanglitum angbong isi a-conflict dokok. Halapu pen ilitum along nangketong. Sojo kaike tame dokok ajoine si dak kasiksak dokok. Lake government pen kali. Komane kopine pu kali. Lake rongso rongbot anglong kopine dak kachetonte dokok pusi lason alam kenang dokok titi. Lasi lahai nelitum mathasi nelitum Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee pen abangke angkangpi keklemji aphan abangke Central Committee aphansi nelitum adai, pine adaito pilo, nelitum adaito kipi ateng pen nelitum dak khei amo arat bung pu kachematha pensi nelitum Central Committee kejapon nelitum President Sir Budho Terang lapen nelitum General Secretary Sir Barnabas Killing alanglitum kejapon pensi dak itum a Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma along sitame itum dak arong asar lapen dak pen representative pen nangponsi hala dak tame waidak klarsa pen dak arat akesung lapen border permanent solution aphan sitame hala dak nangchikipi damlo. Lasi nelitum Hamren Regional Committee pen abangke dak Tapat arat atum akesung keboi lapen alanglitum akemang alongsi nelitum dodunji pu ajoine si nelitum dak dodun thiplo lapen alanglitum akesung, alanglitum akar-i nelitum chinidun pame ajoine si pini sitame nelitum methang agenda pen kali dak Tapat arat atum akemang alongsi nelitum ta pachetongdunsi pini alanglitum monsam aphan lapen ahokpet kangsai kelongji aphan lapen kevangji arni ladak Tapat ahavar labangso anglong along, alir alon anglong along ajat a-development tame kevan pen ladak Lapangap asor mate Meghalaya asor nangpasiksak dundedetji aphansi alangtum akemang dolo. Lasi justice tame dak longpo pulo jongsi dak proper justice longledet pulo tangte kachesong abangke ingtonte kevangji arni abangke la-an sose akethe asi angtong pensi kachesongji pusitame ladak itum lamrai chetokponlo. Lason thakthaksi ladak development kevan an pini Karbi Anglong Autonomous Council pen no Assam pen no labangso ahavar along development kevan an non khamkhe abang jat tak nangkhamkhedun longle, jongsi nangkhamkhedun dokok pulo tangte na non kachesong pen ason thakthaksi laso kachesong abangke damthusi alanglitum aphan abangke dak kaprek kaprek alanglitum asai amo sitame nangpaklem longledetji aphan tame nelitum ladak kachingki chingvaipon dolo. Lasi Sarkura Karbi aphan sitame ining kipung ining kelak chibisi, in methang aphan chepabisi, dak Tapat arat aphan akanghon pen alanglitum akamatha along pachetongdunsi pini alanglitum a-peace agreement along tame nelitum support dunlo. Lapen chorolo je pini Tapat arat atum la-an kamatha kapangchim pen je phurkimo an sitame historical agreement, phurkimo tame tene un-e pinai agreement alanglitum ripponsi pini dak agreement kachetokpon thek apot ke dak Tapat arong akeja lapen alanglitum along kaike arjapdun thip Socheng Border Development Committee klembangphu klembangpi keja abang atum aphan sitame suri suri akiru pilo. Lasi neli labangso media pen neli lamthe an padingdelo, kevangji arni sitame ilitum chesong raprap nanglang, klem raprap nanglang, ilitum labangso kachesong along ako ilitum mechanism kaprek kaprek tame itum ripon o nanglang. Lasi lahai alam abangke itum media along pen itum chethan o tai henodak dokok. Lasi karjuji alam sonsuri dolang mene, neli kethan kepaplengple sonsuri dolang mene, ta halahai alam amo abang itum internally pen ilitum kachingki chethan abang akenangsot pu kadokave aphan neli pachini pensi, neli thek pen labangso itum kangni along neli lamthe langsing tongpon. Pini ladak Khanduli BOP, West Karbi Anglong jurisdiction arlo kachetongpon, ilitum kachinghon Hamren Regional Committee a President akehai Prosanto Ingti lapen alangli colleagues atum, lapen nelitum ladak Socheng Amreng Border Development Committee, nelitum, neli colleagues kedo-an, lapen Tapat arong pen gaonbura, lapen asorkari gaonbura, dak non kadokave dak thailo. Lasi non kachetongpon thu ilitum KAT News akorte lapen thu NE Live akorte atum. Lasi nelitum pini arni ladak labangso press meet kesipi nangkok alamthe lapu helo. Athe nelitum labangso West Karbi Anglong mate dak Khanduli region along aphan kapangsamponji aphan nelitum peace committee kedopon kehangpon aphurun phurunlo. Aphrangsi nelitum hangponlo tarik 13 chiklo 10 2025, lata nelitum labangso ahut ta solution vangvedetlo. Ako nelitum ingniponthulo tarik 6 chiklo 10 2025. Ako lata nelitum hangponthu, lata ladak ta thang a-solution ta vangvedetlo. Lasi ako lapen det aphi ako hangpon thu nelitum, tarik 10, siklon 10, 2025, lata nelitum hangpon thu, lata thang solution vangve. Nelitum lapang aba gaonbura, dapat, gaonbura, la tebok terai, lapen last patimi pini lo, nelitum ladak tarik 22, siklon 10, 2025, nelitum lahin lahin, both side, Hamren West Karbi Anglong SP, lapen DC atum, lapen border magistrate, lapen dak West Jaintia along SP, lapen border magistrate atum, law and order atum, kadokave atum pen chetonglo, lapen especially Tapat pen Lapangap, la Rongni agaonbura atum, alanglitum akehai Diamond Mi Lyngdoh lapen Olin Singh Timung, Tapat GB, alanglitum aphan nelitum kadokave hangsi pini labangso area along kachihuri kachibhong kavedetji aphan chingki chingvai ponsi pini pen an abangke ilitum dak peace agreement nelitum sign pon longlo. Lasi nelitum ladak pini rat kadokave Karbi Anglong arat aphan nelitum kapachini kangtung lapulo. Pini ladak nelitum munsam doponetlo, athema ilitum kachihuri kachibhong pen lok ke ilitum along akareng me ave. Lasi nelitum pachini tung abangke lapulo, je angsong angtan pen pini arni pen abangke la isi room dochot mate ajaga nanglele pin pen lahai achar achar pen lam nangpangjar dunthap, labangke pini pen abangke nanglitum ahin pen ington pon nangpo. Lapen ladak badu atum tame ladak political issue ali aphan badu atum ta en pon nangne, lasi kisuman atum ke politics a issue endet titi, lasi nelitum pachinilo, ladak ke politics nelitum en pon longle. Lapen ladak Karbi Anglong along itum song dopik, NGOs dopik, sitame alangtum ahin pen ta nelitum ahin pen chiningrilo, nanglitum ta mesen pen bidi suri nangkepidunji aphan abangsi nelitum ahin pen chiningrilo. Lapen lason thakthaksi ladak nelitum isi message pilo, Meghalaya akorte atum aphan tame, pini pen abangke ladak nelitum la birta kaheno birta an abangke ington nangpo pusi pini nelitum dak chingki ponlo. Athe kedamtang kisuman adim an abangke birta kaheno pen kipi pen kachibhong kachervo lason ta do titi. Lasi la fake news amokha abangke pini pen ke ington nangpo pusi nelitum ahin pen alangtum aphan chiningri pon iklo. Lapen lason thakthaksi ilitum ke kadokave atum ta munsam kenangji. Langselo munsam aphan pulotangte ilitum abangke tari nopak kachethu kachethat mate kache-ap, bathili pen kache-ap, labangke ilitum along munsam vang un-e. Bonseta labangso munsam vanji aphan pulotangte ilitum non ahut abangke kethek kere akai lo yong basi, ladak ke ilitum akolom lapen notebook si kam pichotji. Lasi kadokave atum aphan ta chiningri iklo, pini dak tarik 22, chiklo 10, 2025, pini pen abangke je ladak Tapat along alam ki sitame ladak lahin lahin pen chekroietlo, lasi ladak kachibhong kachervo ta pini pen abangke ington ponetlo, lasi alanglitum aphan sitame nelitum akademand ateng pen, ilitum Assam a Chief Minister lapen Meghalaya Chief Minister, alanglitum kachingki pon ateng pen, apoint ateng pen an rat aphan itum pilo, lapen rat atum ta denglo, lasi Meghalaya pen ta Assam, Meghalaya Chief Minister, Honorable Chief Conrad Sangma, alangli ta isi nang request dolo, je lapeneng asok nangpachirot longji aphan. Lasi pini pen abangke alanglitum aphan tame asok sitame ame aningkanvang ason thakthaksi alangtum aphan kapachirot kapachirim pon longji aphan atovar nelitum pi pon iklo. Lahelo, lasi puthot neli ahin pen S S Socheng Amreng Border Development Committee amaiphu lo, neli methang matlo, lasi pini pen ke ilitum kadokave lahin lahin Karbi Anglong, West Karbi Anglong arat an atum aphan tame nangtum ahin ta suggestion nangkepidun mesen pen nangkepidunji aphan, kachibhong kachervo chechek kavedetji aphansi nelitum ahin pen chiningri ponsi pini arni neli lamthe aphansi pachini pon chotlo. Tor kesunnei alam la sorkar hini aphan, West Jaintia lapen West Karbi Anglong atum aphan nelitum ahin pen demand lo, tarik 9, chiklo 10, 2025, ilitum khei nokbe Karbi Anglong arat achinilo, alangli akehai Oriwel Timung. Labangso alangliphan kapithi atum apran karmudet atum aphan nep ingnangne pulotangte nelitum abangke ladak abangke peace abangke dopon thekthedetpo. Athe pini nelitum cherai ponlo, nep ingnang ponvek nangji, jongsi nep longle pulotangte nelitum ke pini rai pondetlo, ladak abangke dak munsam abang ke dopon un-edetpo. Lasi alangtum aphan kapenap toiji aphan ta nelitum ahin pen sodak pen pini pupon-iklo.